Oke, salam kawan. Saya ucapkan terima kasih karena sentiasa bersama dengan channel saya ini. Saudara kawan luar sana sehat ya. Hari ini saya ada sedikit kenyataan lah ataupun pandangan pribadi saya berkenaan dengan isu yang mana kalau kita lihat di media sosial hari ini mengatakan bahwa jika PRU ke-15 PN akan menang bergaya. Pada saya ini satu persepsi ataupun pandangan politik yang mana dikeluarkan oleh ahli-ahli politik sendiri untuk menyedapkan hati mereka mungkin. Tetapi kalau menurut saya, kita lihat kerajaan yang ada hari ini, PN ini. Saya tak tahu, saya hanya boleh bercakap tentang PN saja. Sebab saya tak tahu Perikatan Nasional ke, Pakatan Nasional ke. Jadi saya tak tahu. Yang ada lagi satu Pakatan, tak tahulah itu, yang last itu. Jadi, saya melihat sisi dia seperti ini. UMNO yang ada hari ini, kalau kita tengok kenyataan Tan Sri Anwar Musa sendiri berkenaan dengan isu UMNO jika tak menyokong belanjawan yang ada nih, dia mengatakan seperti ini seperti itu, dan dia sendiri pun banyak mengkritik UMNO, dan sampai orang UMNO, orang-orang kanan UMNO, orang politik UMNO sendiri pun mengkritik dia balik. Jadi sekarang ini UMNO pun udah terpecah 2-3. Kalau kita lihat, belum lagi timnya Hisamuddin, belum lagi timnya Kuli, belum lagi timnya presidennya, belum lagi timnya Datuk Seri Najib. Jadi UMNO sendiri pun seolah-olah berpecah. Dan hari ini mereka separuh tidak menyokong kepada keadaan kerajaan yang ada hari ini, tetapi mereka menyokong atas mereka nakkan kuasa, bukan untuk selamanya. Maksudnya tidak ada ikatan di situ, dan mereka akan menyokong mungkin sehingga PRU ke-15. Jadi dari mana sisi bahwa UMNO ataupun PN ini nak menang bergaya? Dan kita lihat PAS kekuatannya di mana? Bukan PAS ada di seluruh negara pun. Kekuatan yang ada hari ini pun hanya cuma kita tengok di Kedah pun kita belum tahu selepas ini. Tinggal Terengganu dengan Kelantan. Kita tengok kerajaan Kelantan hari ini pun apa yang mereka telah lakukan sewaktu PS pemerintah bagi duit mereka beli Mercedes. Hari ini mereka jadi menteri, dah dapat gaji menteri, mereka dah dapat GLC, mereka naikkan gaji mereka lagi. Lepas tu mereka backdate-kan lagi gaji itu. Dapat durian runtuh lah jadinya. Jadi rakyat Kelantan melihat sisi ini dengan keadaan mengatakan bahwa berapa puluh tahun lagi air di Kelantan baru nak nih. Jadi isu-isu ini saya rasa rakyat Kelantan dah nampak. Tak tahulah kalau dia mainkan kepada isu sentimen agama dan kaum yang waktu PRU nanti mungkin mereka boleh memerintah Kelantan lagi. Tetapi kalau rakyat Kelantan bijak, tidak melihat sentimen kaum dan agama dimainkan, saya rasa mereka akan jatuh di PRU ke-15 ini nanti. Begitu juga kalau kita lihat Bersatu sendiri. Bersatu sendiri, orang yang ada dalam Bersatu ini semuanya rata-rata semua orang politik lama yang pernah berada di UMNO, pernah berada di PKA. Dia bukan ada orang politik baru. Contohnya PKA, memang pengasasnya ataupun orangnya Datuk Seri Anwar Ibrahim. Memang dulunya daripada UMNO yang kita tahu. Tetapi orang PKA yang ada sebagai MP di dalam PKA ini tadi, mereka ini adalah orang baru. Maksudnya dia tidak pernah masuk UMNO sebelum ini. Muka-muka baru, anak-anak muda yang baru yang berkecimpung dalam politik. Tapi kalau kita lihat di sisi Bersatu, mereka semua ambil orang lama ini tadi, karena orang ini pernah berada di PKA dan separuh ada daripada UMNO. Jadi kekuatannya yang mereka mengatakan boleh menang bergaya itu, pada saya satu sembang politik mereka untuk menyedapkan hati mereka sendiri supaya mereka terus tidak berasa ketakutan di dalam apa yang telah mereka lakukan setelah seperti mana yang kita tahu langkah Sretan ini berlaku. Jadi itu pandangan saya, begitu senang bahwa tidak mudah untuk mereka nak menang bergaya seperti mana yang mereka ucapkan.
Karena kita tengok yang saya dah katakan tadi ini berkenaan dengan 3 isu parti yang ada dalam Perikatan Nasional ini, ataupun PN ini tadi. Dia bila PRU nanti, UMNO sanggup untuk bersatu bersama PAS, ataupun sanggup berada dalam kerajaan PN ini. Jika UMNO sanggup, bermakna UMNO akan ditelan oleh Bersatu. Kenapa saya kata UMNO akan ditelan oleh Bersatu? Dan mungkin akan ditelan juga dengan PAS. Kenapa? Kursi mereka dah bertindih. UMNO nak letak orang dia, Bersatu nak letak orang dia. Sekarang ini tempat kursi kuat, contohnya kubu UMNO, orang Bersatu mau, ataupun orang PAS mau, bertindih di situ. Jadi saya tidak melihat bahwa UMNO akan kekal bersama PN. Jika UMNO nak kekal bersama PN, ya silakan. Tetapi saya percaya ini tidak akan berlaku. Ramai orang-orang UMNO nak juga seperti PHS, mereka nak lawan. Seperti itu. Jadi kalau kita lihat dari mana sisinya mereka nak menang bergaya itu tidak ada. Karena kita lihat sisi Bersatu ini tadi. Berapa ramai kursi PKL yang sudah mereka ambil untuk masuk ke Bersatu ini tadi. Setelah PRU ke-15, confirm geng-geng Azmin, geng-geng Zuraida ini tadi boleh menang. Ini belum pasti lagi. Di sini saja kita dah boleh lihat. Di Selangor mungkin kekuatan mereka dah itu. Sebab tu kalau kita tengok kenapa Jasa, kenapa Penggerak hendak ditubuhkan. Jadi saya rasa perkara itu agak mustahil lah. Tetapi untuk PHS menang bergaya itu saya yakin. Karena kekuatan memang ada. Sudah jelas. Kursi-kursi yang mana yang sudah ditinggalkan oleh geng-geng kartel ini tadi sudah boleh diambil. Dan untungnya kepada PHS boleh meletakkan muka baru. Mungkin ramai orang-orang PHS, orang-orang seperti pemimpin baru akan masuk untuk menjadi seorang pemimpin yang hebat, membina negara. Ini pada pandangan saya. Jadi untuk mereka yang di PN ini tadi, orang-orang lama ini, dan kita lihat kenyataan-kenyataan akhbar yang mereka lakukan, ada kenyataan-kenyataan media yang mereka lakukan. Yang terbaru ini kita lihat kenyataan daripada siapa? Timbalan Menteri. Timbalan Menteri daripada Bersatu. Apa yang dia kata? Cetak duit. Apa punya kenyataan Menteri cetak duit? Walaupun kenyataan dia itu tidak menjurus ke arah ceritanya mencetak duit ini bertujuan gini. Tetapi pandangan rakyat mendengar cetak duit itu, rakyat sekarang semua sudah cerdik. Rakyat melihat cetak duit ini berlaku inflasi, berlaku kejatuhan mata uang. Ini rakyat yang ada sekarang nih, bukan rakyat yang dulu bila dengar cetak duit, rakyat pikir oh, cetak duit bagus, nanti jadi banyak duit aku. Itu pandangan yang dulu. Pandangan hari ini rakyat sudah tahu bahwa kalau cetak duit banyak-banyak akan jadi Zimbabwe. Ini bahasa yang paling mudah lah. Saya tidak nak masuk ke ekonominya. Tetapi itulah ceritanya. Rakyat sudah cerdik. Sebab itu kena hentam di media sosial. Karena rakyat sudah cerdik. Inilah kenyataan-kenyataan yang ada di menteri mereka, yang membuatkan lagi orang sakit hati. Rakyat sakit hati mendengar. Kita tengok. Mereka sibuk keluarkan kenyataan-kenyataan seperti ini. Mereka sebagai timbalan Perdana Menteri pula. Timbalan Menteri, sampai hari ini saya tidak lihat timbalan Menteri yang ada di dalam kerajaan melakukan kerja. Kawan-kawan lihat, mana timbalan Menteri yang melakukan kerja di dalam kerajaan hari ini? Apakah ini makan gaji buta semua? Termasuk Menteri Timur Tengah. Menteri Timur Tengah buat kerja apa sekarang ni? Gaji mahal-mahal semua. Jadi ini isu yang kita lihat bahawa yang berlaku hari ini, yang mana dia mengatakan nak menang bergaya. Tetapi itu kenyataan politik mereka. Kita sebagai rakyat melihat, ini kenyataan politik kita sebagai rakyat pula. Yang untungnya kita mendengar pandangan-pandangan yang kurang cerdik dari mereka. So kita menilai dan kita buat video seperti saya ini. Dan kita tahu bahawa pandangan mereka ini sangat tidak masuk akal kepada rakyat.
Dan saya masuk ke part yang mana kalau kita tengok, saya selalu katakan bahwa Datuk Seri Anwar Ibrahim kenapa ditakuti itu. Inilah juga salah satunya yang kita perlu ketengahkan supaya rakyat tahu bahwa kenapa kalau saya sendiri pribadi selalu membuat video bahwa kenapa Datuk Seri Anwar Ibrahim ditakuti ataupun gini-gini, supaya ini menyadarkan kita rakyat, walaupun sedikit sumbangan saya dan mungkin tidak bermakna kepada komponen PHS ataupun kepada PKL, tetapi sekurang-kurangnya saya coba berusaha untuk membantu PHS itu bergerak ke hadapan dengan cara yang jalan betul dan boleh dilihat sebagai pandangan yang baik kepada rakyat yang lain. Ini saja, bukan kita nak membuat fitnah kepada orang lain ataupun nak membuatkan sesuatu tuduhan kepada orang lain atau menyebutkan siapa ahli politik ini, siapa ahli politik ini pada saya tidak baik. Saya sebagai seorang yang ingin mengkritik hal-hal politik, walaupun saya tidak sehebat orang lain, ada yang mengkritik, saya tidak layak untuk mengkritik hal politik, tetapi ini pandangan pribadi saya, layak tidak layak, saya tidak ada hak juga untuk menghalang orang mendengar, dan saya juga ada hak untuk saya mengatakan pandangan pribadi saya. Itu saja. Dan niat saya adalah untuk PHS boleh memerintah kembali dan menukar landscape politik kita yang ada, serta boleh memajukan negara ini, memajukan ekonomi dengan baik, dan memberi kesan yang baik kepada rakyat. Dan kita sebagai rakyat akan berterima kasih apabila perkara ini berlaku. Dan sekian dulu dari saya. Saya harap apapun yang kawan-kawan nak komen, dan kalau rasa bagus video ini, kawan-kawan boleh share, dan kawan-kawan yang mana yang kritik pun saya ucapkan terima kasih banyak, karena semua daripada apa yang kawan-kawan komen di bawah itu saya baca dengan baik dan teliti, bahwa kesilapan itu banyak berlaku daripada saya, dan yang terbaik itu adalah dari Anda semua. Oke, sekian dulu dari saya. Thank you.